midagi kaugemal, no horisontil, siinpool horisontil natuke. Ühiskond ja riiki hoiavad üleval vabad kodanik. Ta lõpuks ta Suomi on kuitenkin hyvä ja vapaa maa. Ja oskas kasutada oma võimega, see on väga tähtis. Meri eriti isalt, George Merel, sai vastuseid väga paljudele küsimustele, siis kui ta oli veel väga noor. Temast põnus seda diplomaadi lollakat tõsidust. Jaapan on kaugel, Jaapan on kaugel, Eesti on kaugemal, Eesti on kaugemal veel. Ütlevad tuuled.